«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Звать. Саҡырыу. Звать на помощь. Ярҙамға саҡырыу. Звать на помощь. Ярҙамға саҡырыу. Экозащитники зовут на помощь жителей Башкирии для тушения лесных пожаров. Тәбиғәт ҡурғаусылары Башҡортостан халҡын урман янғындарын һүндерергә ярҙамға саҡыра. Экозащитники зовут на помощь жителей Башкирии для тушения лесных пожаров. Тәбиғәт ҡурғаусылары Башҡортостан халҡын урман янғындарын һүндерергә ярҙамға саҡыра. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».